Кулун тутар 14-15 күннэригэр республика дьахталларын 14 съеһигэр Дьокуускайга Сахабыт сирин бары муннугуттан 520 делегат кэлэрэ былааннанар. Билигин бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Олег Колесов салгыыр. Икки улахан тэрийэр комитет сүбэ мунньаҕын кэннэ быйылгы съезкэ 520 делегат диэн квота бэриллэр буолбута. Бөдөҥ общественнай түмсүүлэр, дьахтар хамсааһыннар, ону таһынан улуустар бары анал квоталарынан делегаттары таллылар. Икки күн устата 14 секциянан араас боппуруоһу дьүүллэһиэхтэрэ. Хаамай улахан биһи темабыт дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах проблемаларын боппуруостара. Уонна ийэ харыстабыла диэн. Ити вопростарга баар буолуоҕа кэпсэтии. Улуустарынан дьахтар сүбэлэрэ саҥа састааптаннылар, конференциялары ыыттылар. Холобур, Бүлүү улууһугар дьахтар сүбэтигэр саҥа састаапка медицина гитиэр түөрдэнтэн тахса сыл үлэлиир Антонина Дмитриева киирдэ. Кини уруккуттан үлэлэһэр эрээри, саҥа сүбэҕэ үлэтин соругун туруоруммут. Мин бэйэм үлэбэр наада. Тулалыыр эйгэбин, дьоммун-сэргэбин, улууһум дьонун именно бэйэм идэбэр үөрэтэн, кинилэр чөл туруктаах буолалларын ситиһэ сатыыбын. Хоту улуустарыгар олоххо көхтөөх дьахталлар ийэ оруолун үрдэтиигэ дьахтар талаанын сайыннарыыга туһаланар күүстээх үлэни ыыталлар. Ону таһынан дьон-сэргэ олоҕо бигэ туруктаах буоларыгар туруулаһаллар. Аһымал аахсыйаны ыыта турабыт. Нэһилиэк дьахталларын ыҥыраммыт ас-үөл ярмаркатын тэрийэн онтон харчыланабыт уонна ол онон көмө оҥоробут ыарахан ситуацияҕа киирбит дьоннорбутун. Онтон Дьокуускай куоракка Лига женщин общественный холбоһук үлэлиир. Бу хамсааһын киин куорат округтарын хабар. 15 округ бары туһунан председателлээхтэр. Съездка уопсайа 35 квота бэриллибитэ куоракканан, онтон отута буллааны округтартан, уонна биэһэ бу туох сүрүн Лига женщин талан советыттан барыахтара. Биэс сылга биирдэ буолар улахан съезкэ ийэ буолууттан саҕалаан дьахтар үлэлээх буолуутугар доруобуйа, предпринимательство, онтон да элбэх сүрүн хайысхаларга тохтоон киэҥ хабааннаах кэпсэтиилэри ыытыахтара. Дьахтар общественнай хамсааһыннары республика сайдыытыгар туох кылаатын киллэрэрин эдэр кыргыттары кытта аҕам саастаах дьахталлары тэҥинэн тутан инники үлэ соругун турумнаһыахтара. Резолюцияҕа бастатан туран оттон биллэн турар биһиги бу республика дьахталлара республикабыт социальнай-экономическай, общественнай-политическай, культурнай сайдыытыгар киирэрбитигэр ханнык боппуруостар бүгүн туруорсарбытын республика баһылыгын Ил Дарханын, правительствотын, Ил Түмэн, общественнай тэрилтэлэргэ, уонна бэйэбит иннибитигэр эмиэ сыал-сорук туруорунабыт. Онон оттон мен бар эмиэ кэскиллээх итинник резолюция ылыллыа диэн оттон ханаал эрэнэбин. 13 съезкэ ылыммыт резолюциянан республикаҕа ийэ хапытаала элбэх оҕолоохторго сир биэрии курдук улахан боппуруостар быһаарыллыбыттара. Онтон быйылгы түмсүү эмиэ үтүө түмүктээх буоларыгар эрэнэбит. Олег Колесов, Александр Хабычарова, Любовь Васильева, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Бүлүү, Орто Халыма, Дьокуускай.